Bafethu uCommissioner Madlanga uvakale esithi that is none of your business esitsho ku-Witness F namhlanje. Mosi uphathwani wethu lapho besisisho khona obabujuxujuku bebenza malunga negqwetha belingafuni into ba attestify uWitness F enze nama application yoku-interdicta kuma high court ini wathi nje uJudge Madlanga siyaqhuba whether niyathanda okanye nithanda. Kwakhona la ordera u-evidence leader into yoba uzamquestiona. This is after u-evidence leader ethe okay it's fine maybe to compromise asizumbuza nje imibuzo but into esingazukwazi ukuyenza into yoba siphinde sipostpone i-testimony yakhe namhlanje sizayibeka nje i-evidence xa engafuni kutestify. Wathi uJudge Madlanga kanti uzambuza imibuzo siyaqhuba naye akazusuka kulanda wakakuyo uzabuza imibuzo uzayiphendula imibuzo yakhona uba akayiphenduli ububona nje ba namhlanje uzayolala ezitokisini uWitness F. Hayi-ke yenzekile ke yonke lonto le. So ithe xa sengathi yaqhubeka hayi bonipha uJudge Madlanga isithi uzambuza uWitness F imibuzo not just lafo bendithe uzambuza yona. Asizumnikeza i-free ride uWitness F. Uyambona nje into yoba unalanto ethi ngizambonisa lona zamazisa abantu zamazisa abantu nje bengabazi abantu. Basically uphethe ephendulile uWitness F. Mamelani ke ngokungelaphi i-testimony yakhe. Hey uKate Matlala beke ibusa i-SAPS ene uzambona into yoba beke namapolisa aspecialize ngento ezahlukile. Apha kungenwe emxholweni ngendaba ze-chats zaka General Sibiya naye uWitness F suspect banguSejini Nkosi chats ezo ezithetha nomcimbi wokuthengelwana kwamampala impala bezithengwa nguKate but kwamanyelwa audio ke audio ingathi libhuli leplasi elithetha malunga nemicimbi leyo even i-confirmations apho uKate Matlala esitsho khona into yoba mabacheke imali uba seyingenile nani so kubonakale ngongathi uKate Matlala uthengele uGeneral Shadrack Sibiya impala. Yinto engathi njalo hayi futhi akayiphikanga into enjalo uqha uyambona akafuna ukuzifaka nje kuyo ncampati nje uyaziconfirma ezo chats ezo ba uyazivumba zezakhe uWitness F. Saphuma apho sitheni samangele leyo kwangena kwenye la mcimbi besumangele kuGeneral Sinona ethumelelana noKate Matlala imicimbi nedetails zabantu basesipoliseni hayibo even uWitness F naye unesakhe ishiqi apho ethumelele khona uKate Matlala i-information eka detective. Mamelani story sakhona sithini xa ebuzwa kungani kukhona i-chat apho wena uthumelela khona uKate Matlala what was this for. Hayi uKate Matlala waye nceda ingathi victim yanethile actor ezi-proxy apho yenye ingxaki ethile ingathi umuntu wayem-abuse or something so wayefuna i-follow up nje ndamthumelela lo information leyo. What evidence lead okay but the main thing about leyo case leyo kwaphiswana nge-information. Nizayibona babo kubekwa impilo zabantu engciphekweni kanjani apha. I-information eyomntu waye i-investigator okanye udetective owaye busy ephenyana netyala lomuntu okuthiwa nguKabelo owabulawa eMamelodi ngebullet andivanga noba uthe 15 or 50 kodwa into engathi njalo nje. So uKate Matlala waye inquire ngalonto leyo bese unto lona uWitness F waphisana nge-information yoba ngubani umuntu ophethe lo case wayinikeza uKate Matlala. That is just how dangerous this thing was. Sithe sisamamele leyo uza nathi sithi sisajonge sisemangele sisathi ashgqithi ayosipha esinye ishiqi uevidence leader. Phuma apho ungena kwesinye ishiqi ekuzi-chats according to information elapha zi-chats between uWitness F plus uDidi Mabuza uformer deputy president David Mabuza loye watshona last year. But ke ngoku niza ningaqale ningxame ngoba uthi yena uWitness F ayonguDidi lo muntu lowo ifoni okanye ifone number okanye ifoni yomtshana kaDidi kodwa ifone number yona ibhalwe bani ibhalwe Didi. I-chats buzani bazithini bafethi South Africa isengxakini ubugebengu obulapha kubukhulu kakhulu enandazi into babuzabuna njani. Ningalibalanga apha sizathetha ngeprovince nyana nje singabe sithi zimbini nyana which is iGauteng neEastern Cape nakhona nje ipeace nyana nje yila cherry on top. Otherwise if kuthethwa izinto ezingaka how much more has not yet been discussed exposed. Bafethi kuthetha ngomcimbi wezibhamu i-chat zakhona zinento ethi hi don't ngazuzirida exactly the way zingakhona zinento ethi hi omnye ye WhatsApp what's this into ngathi njalo but nje into ba ndine connection ingathi eyomcimbi wezibhamu ezimanufacturer eSouth Africa uba ngabe umuntu uthenga ezingathi ngibafuna i-stock price i-market price bayibiza ngoba yi-family price umuntu othenga ngathi eziyi5 uzafumana i-discount othenga njalo the more uthenga the more discount you're going to get eyezibhamu bafethu nansi decide nje uthatha i-screenshot isayo
nansi ebonisa uba isibhamu ngabunye bokuzaba imalini, but xa ziyi-5 i-discount, xa ziyi-15 nje 7.5 ke bafethu xa nizithenga niyi-15 izibhamu. So they had full access yezibhamu. Phofu ke witness F lowo yena oye wathi hayi izibhamu ezi bezizawushipwa from somewhere, bekumele zize South Africa, but according to le chat lena ithi le chat zimanufacturer apha eSouth Africa ezi zibhamu. Witness F lowo othe hayi ayonguDavid Mabuza lo muntu, ngumtshana kaDavid Mabuza. Kungani uzasave ifone number kaDavid Mabuza as if ngumtshana kaDavid Mabuza? Babuzile bonke futhi. I-reasoning yakhe yinto yoba umtshana ingathi beke obsess ngoGeneral ngoDidi Mabuza, and yonke into xa caba kuthini nje soloko ethetha malume Didi Mabuza Didi, waze wabumsaver kanjalo efonini yakhe. But nje yena ungulo waze wayimela into yakhe wathi futhi kungamane kuyofunwa even usection 205 kuyocheckwa leyo phone leyo isasebenza even nangoku. Ndaze ndanayo into ethi yazini inoba uyazibona into obusengxakini and he doesn't want to go alone. For me this is the beginning of realizing into ba lo muntu uthi I don't want to go alone, because he could have simply said bentshela no Didi, uDidi akasekho for uzoziphendulela. So it means whoever had information yezo zibhamu okanye lo bubugebengu nani bokuzabe nguDidi Mabuza uhambe nayo lonto leyo, but implicator umuntu ongathi usaphila. So it means nje uthi I'm not going to go down alone. So uba what more is he going to tell us? We do not know. So nje that's just more or less about it. But nje usemgceni yena uyaphendula futhi. Uthe sithi athi ucommissioner according to section ton uzaphendula. Ungalibali nje into yoba wena you are obliged by umthetho into yoba usiphendule and usiphendule to our satisfaction. So masilindeleni ke ngoku upart 3 wethu apho sizabe sirepa khona i-testimony yakhe yanamhlanje. And ndiye ndaminca uthe xa kuthiwa Didi ndathi we ibe upresident wethu yena lizubizwa igama lakhe. Hayi akasacinga ithanda nakuthenjwa uCommissioner Madlanga. Awuthe xa kasithi nje that is none of your business. Mamelani ke ndilibele ukuyithatha lo part ba ifika phi xa sokuzothiwa that is none of your business. Sikulo mcimbi oba kufuna ukwazi ba okay ngeke ngubani ke ngoku lo muntu lona, ngubani lo mtshana okwamabuza obuthetha naye uthetha ngaye apha. Hayi waqala wabasalena loba hayi akafuna ukubiza igama lakhe, kwathiwa kungani wathi it's because ufuna ukuliprotector since even ifamily kusekhona umbango lowa owelifa nani kulapha etsho khona uCommissioner Mabuza into yoba that is none of your business, and njengoba ulapha you are obliged to tell us everything that we want to know. So elo gama libalulekile. Uye walikhipha igama lomntu wathi ngusiphiwe Mabuza ongumtshana kaDidi Mabuza. So uba what's more is still to come, we do not know. But nje already uyabona into yoba uba ngaba abantu basemapoliseni bane-connection yokuthengisa izibhamu kanje, hayi bafethu kusezafa abantu. Buninzi ubugebengu obukhona apha. Who is the nephew? I think I must protect his identity as well, due to the fightings amongst the family of Didi Mabuza. Witness F, remember that you have a legal obligation to answer questions satisfactorily. You remember section 6, it covers that as well. That's not answering satisfactorily. It's not your business to protect that witness, or rather that person. And what is the fight you are referring to about anyway? The inheritance or the will of the former deputy. See, that is, from where I'm sitting, that is none of your business, Witness F. And certainly it's not a matter that should stop you from answering Mr. Shaskalson's question. So please answer the question. It's Spiwe. Spiwe Mabuza. That's correct. And you're saying that all of these messages that say Comrade Didi Mabuza, Deputy President, are actually messages from Spiwe?
That's correct, Your Worship. Commissioners, sorry about that. Well, the person described as Comrade Didi Mabuza, Deputy President, writes to you, well, you first say at 11:35, what's happening here, my man? Perhaps before you move on, Mr. Shaskalsin, Witness F, remember that it's a matter of relative ease for it to be established as to who the phone belongs to or in whose name it is registered. So be careful of the answer that you give us. Do you not want to revisit the answer that you've given us? Because it simply does not make sense that you would choose to save Mr. Sipiwe Mabuza's number as the number of Comrade Didi Mabuza, Deputy President. Do you want to revisit your answer in this regard? Commissioners, I stand by my answer.